kasutan YouTube'ist väga palju filme. Et lapsed tahavad näha, kuulda, ka midagi muud ja YouTube'is on hästi palju väikmatele. Mina võtan seda. Mina kasutan, et ma kogun oma materjali kõik õpiveebi ja siis ma saan tundides ja olen lastega arvutis, siis ka saab neid materjale lapsed kasutada. Ja võtan seal väga palju lisamaterjale, võtan igal pool nendest vanadest õpikutest, kui mul on midagi puudu. Ja ise koostan, kui vaja eri asjade pealt kokku. Ma vaatan neid kirjastuse lehti ka. Aga täna ma sain Maurus osaks palju targemas ja võin kiita küll, et mulle tundub, et väga vägevad asjad. Samad sõnad. Ja palju aega võtta. Kui ise hakata tegema, siis alla paari tunni ühe tööle ega ei saa. Kui ise teha jama, kui minna. Kui otsid. Kui sa otsidki, aga siis... Otsid välja ikkagi vähem tund aega. Kaks-kolm tundi. Kui sa saad oma päeva järgmise päeva kokku paar minutiks.